rotirati. Tako je. Zame! Dejan naj gre, pridi zraven. Zraven više. Jan više do Aleša. Skok. Dal. Nekaj ga tu. Pusti ga! Jaci mali sam! Odlično! Naj okoli igrajo! Bravo, bravo, Ale! Išći, Iglo, išći! Firma, Popo! Orban! Orban! Jure, normalno! Ale! Peći van! Pridi pitu linija! Aleš Hrbat! Sam! Ma daj ne. Pa daj ne, no. Kad? Peći, pazi Hrbat! Da, Robe! Drugo Aleš! Vrni se! To pa prednost smo stigli. Kako je upce? Dejan! Pravšek napadi ga. Bravo, Tadej! Pazi mala! Tamo je sponzor, ha? Nima več praca, vrdi ovaj. Mirna! Odlično. Linija, Pico! Dobiš jo! Ja, sam. Obrni se! Pico, Nila! Pazi! Poter! Aleš prva! Šutiri. Ajde, gremo! Pazi, Dejan, noter greš! Ja! Pito pred pol skup, Ne zgubi! zvezda se veš. Ne, da so to zvezda. Kita te kjeri sluga, što? Sluga, samo nekako Odlično! super, ja kako debeli. Hrbat! Kao, veš. Kad mi kao Dobro! Robi, dobi skok! Sam si. Evo je Peće. Bravo, dobro, evo to. Bravo, Pići! Pusti! Ajde! Mislim da to meni dveh pica. Mamo, Dejan! Mirno. Važi, daj dio. Gren! Jan! Bravo, lepo! Ja, idi do konca! Ja, lepo. Nije ga Miska! Da nekdo čakat, neko snima. Dobro, širi! Aljoša, bliže ide! Bravo. Idi, tako reći, konca. Pred njega samo. Alo, Mirna! Čakaj, Rodija! Da brez veze čak, brez veze čak. Dejan, ti imaš 16. Zaključiš. Tako je dobro. Pazi, Koki! Roka! Filipo žogo. Super. Tamo, pa Robe, pa idi Piko. Odlično. Dobro se zaje nekako. Pozna. Jup. Ajde, mali, ajde, stavi tu žogu. Pazite ga! Ide.
Sprejem v globino. Bok! Bliže njega! Bliže! Mirno, mirno! Širi! Ne gre to! Mali stupi zdaj, Mali! Pejče! Pazi, jako damo! Zdaj, zdaj! Bjega! Pomaga! Peči, pridemo bližje, moreš! Ima da ne fogam. Gledaj njega, gledaj prostor žoge, pop! Sluga! Pazite se malo, ne blini sad, pravi! Aljoša, odigraj ta! Trije vezni, tu! Pridi Tamšek, širi ti sem! Maš. Linja naprej! Solo in probaj! Ne zgubi! Druga stran! Dejan! Idi! Gradijo, tako. Mali Hrbet! Idemo. Bližje, Dejan, k njemu takoj! Maš, Peči, maš se, obrni se! Idu mirna! Maš! Gremo ven! Druga stran! Dejan! Smo spod pozni. Preko štopa si pri njem! Ja, Peči, mirno, pridi pitno! Skoro naša, ja? Širi! Mirna pazi, prva mirna! Jure! Ja, Peči! Pridi pitno zraven! Lepo vratka! Ja, mirno, Dejan! Centar Daj za ostav! noto. Bliže igrača! Kaj ga podrž, bre? Njemu! Aj, trdeš, zraven. Pazi drugo, Dejan! Takoj, Peči! Ne zapalaš, a ni tam. Ajde, idi skok! Idi skok! Vroče, ne? Samo sprejem. Ja! Sam si ti rekel, ej! Ajde, je. Aj. Križo ga! Kaj? Pa kaj si Širi! tifo? Pridi, Jure, sej mali dalje, sej dalje! Pa nana, pa tu dalje! A za batismo. Pazi tam, za Hrbet! Giro 19! Žogo na žogo! Pazi, primi igrača bliže, stopi k njemu! Jan, pomagaš, Jan, idi špico! Evo, vidiš da je, en skok! Ajde, ale širi. Sam! Kijed, ko se je priključil više? Na boku je žoga, na boku, ma sami ga! Tu ga baš! Sredi! Mirno! Pomagajmo tam! Na centar! Dejan, ki stojiš ti?
Gremo van! Joj. Da, šepi. Mirna prva! Pazi, ne prehitro! Mirna prva! Gledaj se, kaj je teška? Nisko! Samo ide vola. Sam, prijatelj! Mašo! Dobro! Noter, pop! Idi s njom! Julio! Pa daj ga tu nutra, kaj? Stranska mu reče tam. Peće. Slabo gledaš to. Ne na pamet! Mamo pop, mamo! Prva! Kaj bo tudi naredil, kaj bo zdaj naredil, če ima 30 metrov beg. Sam! Pa ne norit! Sam si! Govori malo! Ajde, Peće, ajde. Mirna, samo raširi, Jana, ide! Igre paralela, idi više! Ne zubit, bravo, Pećo. Kom zapiska? Idi noter, Vojko, više! Idi koliki više! Tadej, ne nazaj, Tadej, noter! 3 minuta, ša? Tadej! Žan! Šta dobiš nazaj? Mirno, pusti ga na igrata. Mane, Mirna! Si nema pomagala, neke 30 letne dobiš. Če caj džuz na biš, oni se igrajo. Mašo! Rubaj! Mane! Pazi! Bliže pico! I zdaj Ljuša malo prihodno naprej. Mirna! Dobro odigrali se bo danes. Ja, rokaš! Zarzirali se bo. Kaj se fu? Ajde, Jure! Maš, ajde! Lakše, pusti! Lej, alo! Dobro, Robe. Bliže k njemu! Dajmo dalje žogo! Ja, Rob! Idi, Jure! Pop, pridi pop! Pogla! Še! Raz, Pavla! Hrmet!
Tudi. Pazi, obrni! Kot To stopi! sploh ni bilo planirano, piše 16 let, to ni planirano. Imaš tukaj, imaš prikomoš, to ti mora, ne to ne uspelo. Golman! Pa ja. Pa poveš, no? Ja pa, to je bilo avtomatsko, to ni... Igrajmo malo, ajde, imaš banana! Kaj imamo zdaj? Pa Travšek je nazad, piše. Pomoč! Še imaš? Še kjer je? Mi fali? Drugi so pa ostali. Gri žoga! Dva sta. To tako dolgo, ki veš kaj mislim, prije sem mladina, ki se tako pomaga. Idi zdaj, Ruzman, idi malo pomaga! Ne delaj tega na 2 metra, ej! Pazi offside! Da je malo sreče, no. Kaj upa, daj najde noter. Bliže! Rok ti pride! Ne, možeš ga prav met, možeš ga met, brez veze, dele ne, če gre tako met. Ja! Bravo! Bravo! Ne se ne kriga, ne se ne kriga. Ne se ne kriga, bolj nam dobro tukaj treba. Kaj se greš, ej pa da... Bravo, dečki, gremo! Možno je vse, ja, tako si rekel. Proti Clarence. Ajde, male! Bravo, Rok! Kaj je? Dobro si. Tako! Bravo! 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 Si videl, da se ga vidi. Gremo, dečki, aj! Bravo, male! 17 minuta. Ne se ne kriga, veš kako se ne igra za en proti, ne dobro. Ja, Jan, kratka! Bliži go. Verben! 3-2! Lej Aljošo, lej Aljošo! Bliže, bliže! Travšek ti pride! Bliže! Bliže! Še! Bliže! Ja, zavedno, no, Travšek. Dobro, gremo zdaj nazaj, gledaj, veš, ti se Rok noter, Rok noter! Pa ne moreš, to ne kažem. Pazi, alo, vrni! Šel prej za hrpene. In to je to. Dva ste odprni! Zdaj bi še mnogo malo. Veš ga bi zdaj, da bi bilo, če ne bi bilo. Nije še kartona, še bo fura. 10 minut ne gre za njih. Bravo. Kaj je? Čemu dole, žugo? Aj, fruk. Bravo, ali dobro, ajde. Dobro. Pa to spolk, pa to milijonov gledal. Bliže! Ne, imaš kaj piše, bolj mislim, da... Pa tudi če bi, kdo pa kaj tam radi.
Mislim, ja sad ne radim. To bi samo pokusit mogli, pa bi za foro enkrat 5 tih sestavljivih klopi gori dali, pa bi videl kak je, pa probal. Ne na vrh je, gori na platoje. Niže roke, sve se obrne. Lepa, zdaj pa ga nagne v levo, pa druga eka. Totalno not bi šel. Pa zakaj? To samo ti kapiraš. Je rekel igralec je skipljiv. Dajmo žogo na bok, no! Na bok! Ostani, Nino! 3 na 2! Nekaj opet cele šleki se ga polata. Samo to ne more reči 5 minut, 5 minut, 10 Bravo, nekako je to še plus. Pa kaj bo šuta, dej na njega! Razumem, ne? Kje je te offside zapiskal? Se ti ne vrne. Zraven, ajde. Ja, še greš. To je nisem nekaj zadovoljno. Ne, to ti boži različno.